Mira todos los árboles, todo por acá. La chapa. No, mira la chapa. ¿Vaya zoom? Sí. Ay, no, cortala uno. Pero cuidado, bueno, hacer un pingo para firmar. Ahorita voy a confiar gordito, pero ese mío me decía, loco. Bueno, chapa, bueno. No, mira. Limado. ¿Lo que esto? No, para acá, los cables están peligrando, cuidado que me dejen entrar, ¿no? Está zarpado, loco. Digamos, preguntemos, boludo. Boludo, habla, boludo, habla. Habla, boludo. Habla ahí, boludo. ¿Cómo está por el pingo? La chapa de acá. El gatito está todo legal, Micelo, ahí está Micelo, Julio, fíjate, Micelo. ¿Dónde está el gato? ¿Qué dice? ¿Qué dice la vieja? No, dice, bro. Un ratito no mata que pase, bro. Pues llama la cana, bro. No, ¿por qué puta? Corta el celo, boludo, le puedes agarrar la corriente, boludo. ¿Sí o no? Apagado.